Sakantina salam, ia gitalgipa video-na sakantikon rimchaksoenga. Da·alni video-de ian, ia photo-ko na·song ia somoini bako nikenga. Ia photon ia somoini bakode social media-o Facebook-o mongsongbate viral ong·enganiko na·song nikna gita man·gen. Facebook-ko open ka·oba uani giminsa agangrikaniko golpo ka·anirangko nikna gita man·a. Saobarang nama comments-koba ka·enga, aro saobarangde namgija comments-ba ka·enga. Iani gimin da·alde anga ia video-ko na·songna ra·baenga. Somoi loss ka·gija video-ko start ka·na. Salliang Sangmani uan sing·kiko ganani gimin bang·a manderangan negative comments-ba ka·enga, positive comments-ba ka·enga mo. Dake ong·engon angade nama namgijanirangko aganjawa, haida maidakoba obostao ga·akenba bia ganna nangao ga·akaha ba ganaha. Iani gimin angade ma·sijan diba biasa nambate talbate ma·sigen, bia gangipasa mo. Ong·jagenchimba ma·sijai gualeba bia haida ganengnaba gnang. Sing·kiko maina an·ching normal nigenchim ong·ode an·ching sing·kikode me·chikrangsa gana, indakoba me·asarangde ganja mo. Nigimin bia maini gimin ganachim ia obostakode biasa ma·sigenok. Haida ma·sijaiba bia ganengnaba gnang mo. Gualeba ganengnaba gnang. Dake ong·engon nama namgijakode angade agana gita sikja. Ia video-ko tariani miksonganide uan jedakode na·song sakantin ia somoio maidake choliengachim, badiarang viral ong·engachim, uarangko jedakode na·song ma·sina gita anga ia video-ko tariatenga, jedako na·song chong·motko ma·sigenchim. Uchinade na·song maiko chanchiachim, sing·ki ganani gimin, Salliangni sing·ki ganani gimin. Comments-o comments ka·ataibo, na·song ong·e nikama ong·jama, maidaka mo, uni gimin jedakode ia video-ni through A·chik chadambirangba skianiko man·gen mo, skidapaniko man·gen, na·song comments-o comments ka·atna gita gualpanabe, an·tangtangni changa sapaniko, an·tangtangni ma·siani gita na·song comments-o comments ka·atna gita gualpanabe, maina comments-ko poraianichiba bang·a manderang ma·sina gita man·a mo. Uni gimin dakgualani kamrangko ma·sina gita man·a, o, A·chikrangde nigi daka, nigisa ong·a mo. Maina ia somoini chadambide jeko aganide chingni chasongni manderangde A·chik dakbewalni giminde ma·sija gita dakaengaha mo. Uni gimin uarangni giminba na·song nambate talbate uiatna gita man·gen. Man·genchim ong·ode video-koba share ka·atbo maiba information ong·e nikgenchim ong·ode. Sakantikon mitelbea.